Калым району гаримет ылла кардах күннер тураллар. Бүгүн ТРЛ күйхэсе күндага сүрбе метрега тиер бургалах. Маңнан Себастьян Коротор сколаты гарит ен улустага гимназияга үйрэгэ мие бары класска тохтоттулар. Ыксалаг бүхмэгэ хамыгэ толох тохтуру сэрэхтэк болар гынгырар. Уэдлиния тыттан астол балартан тэйчэ салжырга сүбелер. Беги школа бутагар, икки сменаннан 560-лыгы өренер, 70-лыгы ортақалыматағы ықсаллар бұхай соуспатынтан свод қатып бұппыт, сөкіндіға 100 метр түргенне ақтыл төрін тоғынан, классылы айтшылары қасбет диагоға телефонынан өрек тоқтатыл бұтын тоғынан білдерділер, оғы дұрубы етігір күттал суға батын тоғығыр актираған екін білдерді бет. Учуталлар бүгінгі өрек расписанетінен көрінлер сорудақ берділер. Әрдеттен сәрет үйлеті ұйтылары олысына далақ.